रेल गेट मिल गया। अभी आगे जाके उतरना है। बेयावनो लाखिनो होदोंलै इयो बे खोमा बे गारियानो खोमा गोथाङा। आं होननाया नङा खोमालै। हा? आं होननाया नङा दा नों होननाया नङा खोमा बे। नों होननाया नङा बेलेग जागोन इयो। र' आं कन्टेक्ट खालामनो मानसिखौ। फिन थांसै सारथ' जानाय नङा इयाव एसे एक्सचेन्ज खालामनोसै ना Teachers training come workshop. Batu Educational Foundation ni Teachers training come workshop फोरोंगिरि फोरोंथाइ मावबादाखौ बे जायगायावनो लानो थाखाय लाहार फाहार खालामगासिनो नोंथांमोना नायनो हागोन। बिराद मोजां। जोबोद गोजोननाय मोनदों जायगाखौ नायनानै। One, two, three. So bend a little, stretch a little, tap one knee. Below you tap one knee. Have you said? Yawn a little, sleep a little on your bed. Already run a little. Okay, so this way you find songs, poems, and give it a good tune. Make it interesting to your children. That's how you can motivate them, encourage them to speak, to sing, to recite. But before that, we have to practice ourselves so that we can produce appropriate pronunciations, right? I mean, sunshine to sunshine go no hobo, ane last time I